Madaydayaw iti apo kakabsat. Adda tayon iti may kawalo nga adal tayo may papan iti namnama. Iti libro nga pag-alalaan tayo kat Pause for Power by Warren Wiersbe. Mapantay nga rodan iti scripture reading kakabsat. Kat makita iti 1 Peter chapter 2 verses 1 to 3. Ibasa. Iwaksiyo nga rodan ti amin akinadakes awan kuman ti panagulbod, panaginsisingpet, panagimon ken pamadpadakes. Kas kay kumakayanak a maladaga akanayon a mawaw iti puro agatas ana espirituan. Tapno iti iinumyo dumakkel kayo ket maisalakan kayo. Kas kuna tinasantuan na surat babaen ti padasyo natakwatan nyo a manangaasi iti apo. Iti titulo iti adal tayo tatanga oras kakabsat ket gatas nasaya at para iti bagi. No mapagtutungtungan tay tigatas kakabsat. Dakkel nga banag daytoy iti maysa nga maladaga. Kumpleto gaminan iti gatas iti maysa nga baby. Mapapigsa ti immune system na ket dumakkel iso na nya. Dagiti tultulang kada lasag na. Ayan, ket napintas unay daytoy para iti maysa nga maladaga. Kastamat kakabsat. No pagtutungtungan tayo ket iti sauti apo si bibiyag daytoy mangted matbiyag ken mangted salunat kas gatasan kadi masapol at daantay ko mga rutiganas nga mangan iti sao iti apo kas iti maysa nga ubing maysa nga maladaga nga mabisin unay iti gatas kastamat kada tayo biruken tay kuma iti puro nga sao iti apo. Amo tayo ti ubing no iti baby no mabisin agsangit saan kadi. Ayan. Ket no painuman ni nanay nan iti gatas kasla mapneken iso na. Mapneken iti dayto nga baby. Okay. Saan tay kumanga tibtibnukan wano nayunan iti sao iti apo. Akas ararramiden dagiti daduma kakabsat. Ta no tibnukan tayo agsabali no laduma iti kay papanan nan ti sao iti apo saan kadi isu nga napintas unay kabsat nga addaan ka iti oras nga si kamismo iti mangadal iti sasao iti apo idi ubing pay kanu ni Warren Wiersbe saan na kayat iti uminom ti gatas ta yaraman na kaslahan han unay nga napintas para kanya na ket ammuyo kadi nga iti tatay na ket agtrabaho kadagiti maysa nga kasisikatan ken kadakkelan nga mang proseso kadagiti gatas. No kitaan nyo jay Google kakabsat jay board and dairy isu iti pagtrabahuhan ni tatay na idi. Ket kay nasaun na bayagan ta ni Warren Wiersbe ket nataypayan kakabsat gapo iti kinalakay. Anya? Ket amin aramidan ni nanay na tapnulaan kumauminom ni Warren iti gatas. Papintasan na ti Raman na ngam talaga nga kaskadag iti daduma handa talaga kayat iti uminom iti gatas. Ket amuyo ba nga no iyarig tayo iti kadag iti adu a Kristiyano tatakakabsat makapaliddaang apaya. Adun kada tayo iti awanan ti ganas na amangan iti sao iti apo. Isu nga dagiti daduma agtaltalik dalaangan kay dagiti kasla na religious one nga linglingay wen kasla religious preaching religious nga agsasauda mat about iti apo ngam adun kakabsat ti kasla entertainment laangan nga iti adun nga yad adal daket yabukod dalaangan nga kapadasan kapanunutan nga no dumapay ket dagitoy nga preachers iti mas may pang sumiksikat, may pang pangruna ngam iti saon iti apo. Amo tayo kakabsat nga bayat iti panagdakkel tayo iti na Christian one a panagbiag. Amo tayo na-discovery tayo kakabsat nga iti sao ti apo ket kasgatas. Saan ka di? Kadag iti nataengan mati nga Christianon iti sao ti apo ket kaskarni. Anya? Mangibasa akman kabsat ko iti paset iti Biblia nga maibagana nga iti sauti apo ket kasgatas
nag-start tay amin, nang rugi tay amin kakabsat nga baby Christian. Kat idi panawen dagiti kakabsat tay idi nausar daytoy nya nga pangpakan kadagiti naganan Kristiyano nga saan pay unay nga dimmakkel iti pamati. Kat ibasak kada kayo kakabsat iti 1 Corinthians chapter 3 verse 1 and 4. Dinggen nyo kabsat. Kuna na kinapudno na kakabsat ko sa anak a nagsao akas iti panagsao kadagiti tattao nga addaan ti espiritu. Nagsao kada kayo akas na ilubungan at tattao ken kas ubing iti na Kristiyano na pamati. Gatas ti impainom ko kada kayo, tadiyo pa'y mabalin timangan itinatangken at araon. Agpapanita, saan kayo pa'y anakasagana iti daytoy, tagbibiyag kayo pa'y laang akas tattao ti lubong. Wen, ipanagnek ti panagiinnapal, ken panagririyo anainlubungan kayo. Nga agbibiyag kayo kas mayanurot iti alagadan ti lubong. No adag ko na kada kayo pasurot nak ni Pablo, kat adamat ag ko na pasurot nak ni Apolos. Diyo ka di iparparangarang at tao kay iti lubong. Ayan. So, dagiti adalan, dagiti apostol idi kakabsat, kat saan pa'y nga natibger a Kristiyano kat maipakita ti panagriririda idi. Yan. Kat ibagbaganan ti daytoy nga kabsat tayo, gatas paylaeng iti ipapainom na. Adda pay kakabsat, iti sao ti Apo kat nayarig mat akas tinapay. Kuna na ti Matthew chapter 4 verse 4. Ngam insungbat ni Jesus kuna tinasantuan na surat saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao no di pay ket ti tunggal balikas nga agapo iti Dios. Nayarig akas tinapay. Mapantay pay iti Psalms chapter 119 verse 103. Nayarig iti sao ti Dios akas maysa nga diro. Kuna na ditoy nagsamiten dagiti ipaalagad mo. Wen nasamsamit da ngem ti diro. Amen. No makita tay kakabsat iti sao iti Apo ket kompleto. Han kadi naited akas gatas, naited akas tinapay kandiro. No da duma, awan ti ganas dagiti ubing nga uminom ti gatas, apay, adangamin dagiti kankananda nga saan nga usto, wano nasaya at para kadakwada. For example, junk food, yeah, dagiti chichirya. Kanay nga mang mangagtay da ito, ikadagiti naganak tayo nga bago tayo kumangamangan iti pangal daw wano pang rabi. Saan kayo nga manganan iti chichirya tawang tiganas yon? Saan ka di? Binalaagan ni Apostol Pedro dagiti agbasbasa kadagiti surat na idi. Nga iwalin dan kuma dagiti saan na nasaya at akababali, kababalin. Yeah? Nga isardeng dan tamakalapad da ito iti pananganda iti sao iti Apo. Iti pudno a Kristiyano kakabsat ket dumakdakkel iti panagayat na iti sao iti Apo. Isuna ket mamagkapya saan a manakiringkor. Isuda ket ipangruna da iti panagkaykaysa. Isuda ket isuda dagiti mga mangpatibker iti fellowship dagiti kakabsat tayo. No makita tay kakabsat. Dagiti imuna a Kristiyano idi nga bagbagaan dagiti apostoles. Nga mangmangandan iti gatas. Anya. Ket handa pay nga natibker akas iti panangan iti karne. Akabsat ko, saan tay nga rod kuma nga liwayan iti panaginom iti gatas. Tapno dumakkel tay iti pamati. Ket inton agbalin tayo anataengan, ready tayo nga mangan iti karne. Kay nasawan dagiti mas mangted pay iti pammatibker iti panagbalin tayo nga Kristiyano. Kabsat ko, duwa ba nag-itiket ko nga ibagakin ka? Ikam ka din ti patag iti panangan iti sao ti Apo. Tapno maragpat mo iti adu a bendisyon pay a nakasagana para ken ka. When no, liwayam ti adun nga awis iti Apo ken ka. Kat saan mo nga maragpat, dagiti kayat pa'y kuma iti Apo nga madaan ka.
kabsat ko, patgam ka din, patgam ka din. Iti awis iti apo ken ka, iti panangan mo, iti sao iti apo. Agyaman tayo nga rod, kabsat, iti daytoy manen nga pammalagip kada kayo. Mapantay nga rod iti aplikasyon, iti adal tayo. Adat sa lunsod at kamsat kat dagito yung kat mapagsasaritaan yung. Kuna natin umuna, kas kasalun at kadi, iti pisikal nga bagim, iti kasalun at mati na espirituan abiyag mo. Kas iti panangan mo iti na yung pisikalan, kas takadimat kamsat, iti panangan mo iti na espirituan, ilawlawag mo. May kadwa, parakin ka, kasano nga ti sao ti Diyos kat mangmangted biyag ken ka. Kasano na ka nga paspasalun atin. Yan. May katlo. Adda kadi iti amom amakmakan mo asaan anasayaat ken makapapektar iti na espirituan aganas mo iti sao ti Apo. Adda kadi matibtibnukam kabsat. Adda kadi ti mainay-nayon mo nga amom ket kaslasaan nga kusto iti pannakapalawag na iti sao ti Apo. Ayan. Sapay kabsat ko ta mapagtutungtungan nyo daytoy. Mapantay nga rodan iti panagkararan. Apo agyaman kami iti kinaimbag mo, tainted mo kada kami iti puro asaon. Amang ted kada kami, iti pigsami, kinmang padakkel, iti na espirituan na panagbiag mi. O Apo, isubli na kami nga ron, iti panangan, iti saon. Ited mo Apo kada kami, iti ganas, nga mangan, manginom, kadag iti gatas, asaong, tapno, pumigsa kami iti pamati. O Apo, kas karne, kas tinapay, kas diru, o Diyos, busugan na kami, kadagiti sasaon. Apo, iadayo na kami, kadagiti panangan mi, kadagiti saan nga makayayo, ngalinglingay laeng, kat isuksukat mi, iti puro asaon, iti biag mi. O Apo, saluwadam kadi, iti panagsurot mi ken ka, kat ipatag mi Apo, iti inaldaw, akas panang patag mi, iti taraon nga naimpisikalan, iti taraon nga ipapaay mo kada kami. Iti inal daw. O Apo, agyaman kami, itakadi nga oras, madesisyonan min, iti biyag mi, na ited mi, iti oras mi, iti panangan, iti saong. Daiti nga roti kararan mi. In Jesus' name, Amen.